mis siin ümberringi on , see muinasjutt sai 5 aastaga valmis , mis Koplis sai 20 aastaga . nii et , et põhimõtteliselt õnnestus , kuigi ma algul mõtlesin , et ma jooksen kuradiga võidu . Mitte keegi ei uskunud , et see asi , lagunev , mädanev maja saab kroonjuveeliks ja tema võimekus on piiramatu . Et ainukene piir on inimkujutlusvõime , rohkem piire ei ole . Siia juurde tulevad veel võimekused ja sisustus ja siis me oleme hoopis teises maailmas . Nii et , selline oli meie eesmärk . Ja kõige tähtsam on see , et mitte keegi ei uskunud algusest peale , et niisugune asi võimalik on . On küll . Kui sul on tahe , tahtmine , eesmärk , motivatsioon ja sa oled piisavalt segane . Nii et , mitte keegi ei keela sul unistada suurelt , unista , sest unistustel on kombeks vahetevahel täide minna . Üks partner ehitusega on väga hea koostööd teha . Kui me koos töötasime siin ja töötame edasi siin , ei ole vaja selgitada . Asjadest saadakse poole sõna pealt aru ja mina saan nende keelest poole sõna pealt aru , nemad saavad minu keelest poole sõna pealt aru . Äkki selgus , et kuskil pooleteise kuu jooksul , et üks partner ja Sirkel ja Mall ja Pikk Silm ja Linnavaraamet , et tegelikult mõtlevad täpselt ühes suunas , aga siis lõppkokkuvõttes tuli väga hea tulemus välja . Nii et , meil nagu kaklemisi ja vaidlemisi ja ebakõla nagu ei olnud , sellepärast et kõik ajasid taga maksimumtulemust . Niisugune tunne oli pärast teist kuud , kui me olime üksteisega tuttavaks saanud , et me oleksime nagu üks partneriga terve elu koos olnud ja koos töötanud ja teinud koos ühiseid väga kihvte võimatuid asju . Ja koostöö sujus , mitte ainult sujus , vaid koostöö oli hästi efektiivne , hästi hea .